Bini naisikmung, bini samungno naisigwi chwng ta ma himlainai. Chwng je tongnai jotono aro, chwng ta proja se. Chwng ta bubagrani sampli. Kaisa somoi, kaisa jorao bubagra bebak jaga thai nukjagwi manliya. Abagwi chwng ta chini bini projarok ba chwng bini samplirok chwng samung ma khaio tini. Chini Tiprasani thinang boro thangwi sogwinai. Ama wng naidi. 21st November 2020 chini Biswajit Debbarma butharjakha. Phiyaba chwng nugo, tabuk phano kunu je butharnairok kunu romjakma kwrwi, kusur kwrwi. Abo tangwi wng, abo wngmani pisoi karon kaisano chini borok romwi maya, borok sasti maya. Romjagwi bo yogwi thango sapta kaisa 10 din keno. A wngwi tongmani amorokno mwthangna hwnkhe chwng chini hamale chini bubagrani yago chwng chini Tiprasani thinangno chwng thangwi bini yago kisa ma rwnai. Chwng phaidi, chwng joto thansa wngwi chwng swmai ma tangnai. Tini o bichoron, o hatio chwng swmai ma tangnai. Phaidi, o khebola waisa chwng chini bubagrano yaphar derai siwano. 70 bosor buini yago tongkha. Waisa bubagrani yago chwng yaphar naisino. Aboni yagulo chini Tiprasani thinang bor thang songwi. Norok abo kolpona khai manglak. Chini Tiprasani thinang bor thang sogwino norok abo uansugwi manglak. Bubagra sorkaro kwrwi, government o kwrwi. Aboni yagulo phano bo bwswk chubai tong. Corona phuru nukha, ma chaya, ma nwngya. Kwbangma chubawi. Kebo borok sori hamya, mokol nukya, nok kwrwi, bo tangwi rwi tongo. Bo kunu government o kwrwi, bo jodi chini Tiprasani bagwi samung khai tongo hwnkhe, chwng bo hai borokno jodi jagao twlangwi kwbang kwbang vote rwi kwplai khawi ADC o chwng ma achuk rwnai. Takhuk tei bukhuk song, amswk kok sawino bubagra ayuk lokthwng, IPFT long live, Tipra dopha long live, chini Tiprasa bosong tei thwng sathwng. Hambai. Hambai. Tei thansani chobani wngwi lamsokmung tei chobani chibai. Hambai yapharnai Sodorno Division Committee ni bisingo Tipra Motha tei IPFT ni alliance ni bisingtwi khlaiwi joint kaisa chini program, a program ni sabhapati chini okrano belai kheno khulumung yapharo tei hambai ma rwo jorao kok thaisa thainwi sanani bagwi jora yapharjakmani bai. Hambai yapharnai chini daisa achukjak chini Tipra Motha o recently bo join khlai phaikha. Norok jotono sini ona ex MLA chini borok manang sir Animesh Debbarma. Tei daisa achukjak tabukni chini ruling government ni 1 number assembly constituency Simnani chini borok gwnang MLA borok gwnang Biswaketu Debbarma. Tei daisa achukjak recently bo bahaino chini khoroksa educated, hai khe ba chini youth dynamic no chongwi mano. Chini borok gwnang Sir Anthony Debbarma, tei daisa achukjak joto Tipra Mothani chini adong, IPFT ni joto adong, jotono no khulumung tei chobani chibai yapharo. Hambai yapharnai, belai kheno kha tongo tei belai kheno tongthogo. Omo hai khlaiwi chini dophani bisingo thansa khlaiwi choba khlainani bagwi bisi lai thangjak kwbangma bisi nangkha. Phiya tini hai jorao chwng kebono kebo divided khlaiyawi, kebono kebo chwng naisle laiyawi, Obichoron amchaini ani slai okra ma babuni sak salai, darabasini sak salai, sikla salai, chwng kebono kono party hwnyawi, chwng dopha se swkang phiyokjaknani nango, dophani kokno se chwng khnanani nango, abono uansugwi tini Obichoron hatio phainai joto okrano khulumung tei sak salaino chobani chibai yapharwi jorao kisisa kok sawano. Ani slai swkango kok sanairok belaino nangkukmani kok sakha. Tini belai proud feel ma khlaio, belai ma kha tongo, norok jotono saiman khna. Thangnai 19 tarik February sarikni 6:30 somoyo Agartalani hoite khlaiwi, Rajbarini hoite khlaiwi, Tripura rajyo o aswk bosor Tiprasano nok chikon chikon swnamwi nok bisingo chobwi tonmani, haiya khe ba chikon chikon regional party swnamwi jail bisingo jemon asamino dawi tonmani hai khlaiwi Tiprasano dawi tonmani jagao ei Tiprasani divided ni dogarno swbaiwi Tiprani kaisa laibuma kotor swnamkha tini Agartala ni Rajbari ni simi Maharaja ni netritwe IPFT ni tabukni bottoman ni kwnwi minister, soijon MLA, tini sorkar ni chair kotor ya, jati si kotor, sorkar ni chair kotor ya, dopha si kotor hwnwi nai thansa ni solution ni lama no Agartala o tini phunugwi rikha takhuk tei bukhuk song. Abo sudo chini neta rokni bagwi ya, abo sudo party ni bagwi ya, ekmatro jati phiyokjaknani nango, ADC amchaino tei kwtal haste Tipraland, hai khe ba Greater Tipraland swnamnani nango. Ei Tipraland sara Tiprasani tei kuno krome agami dino je kuno rajniti khlaidi, Tipraland sara tei Tiprasano bacharwnani tei lama kwrwi hwnwi nai Maharaja Agartala bo achugwi joto regional political party ni leader rokno welcome khlaiwi request khlaimani bisingo tini chwng oro jotono thansa khai sokpaikha takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ang tini norokni thani abono kok kwcharnani muchungo. Tini omo hai khlai itihas, omo hai laibuma swnamnani bagwi aswk bosorni yagulo tini omo hai swnamwi, omo hai jorao sokpaikha chwng tini. Tini mankhamung IPFT ni president minister, IPFT ni general secretary minister, tini oro sokpaijak ruling government ni MLA, sorkarni kok khnawi, hai khe ba je party bai alliance tongo borokni kok khnawi sorkar chalogwi mankhamung susto babe. Kintu abo naharmung ya takhuk tei bukhuk song. Ei jatino bahai khe phiyoknai, hano bahai khe rokha khlainai, ang muito mano. 19 tarikni sarini 6:30 somoyo jokhon Agartala Rajbari o chini IPFT tei Tipra Mothani duita party ni alliance ni bagwi jokhon press conference wngnai, ang Agartala Rajbari o sogwimani jorao Rajbari no nugwi nai muktwi ma klaikha. Tin bagni bisingo chini Maharaja 184 tabukni kwthang soho 86 number raja, 186 jon rajani nokthai Agartalani Rajbari, obo tini tin bagni bisingo ek bag phano chini yago kwrwi kha. Saboni karonwi bigoto kwbangma bosor chwng tini divided khaijakmani karonwi National Party bai kwrwngjagwi, National Party bai chwng thumjakmani karonwi chwng tini omo hai jorao sokpaikha. Tabuk phaidi, Maharajani je slogan, IPFT ni je slogan, abono chwng punno, hai khe ba abono sothik babe up to achievement khlai mesak porjonto chini swmai ma tongnai takhuk bukhuk rok. Sudo ADC election ni bagwi ya, sudo Bidhan Sabha election ni bagwi simi ya. Chwng norokni thani kobongnani muchungo. Oro joto adong achomjak rokno ang salute rinani muchungo. Chini lukuni bagwi, chini dophani bagwi, chini hani bagwi, jara samung tangnani bagwi, jara swmai tangwi bachawi phainai, chwng borokno salute rio. Chini nirbachonni bagwi simi ya takhuk tei bukhuk song. Jotokhon porjonto chini dophani paithak solution wngya sak porjonto chwng oboni platform ni bising twiwi, o banner ni bising twiwi chwng chini proyojon wngkha hwnkha hwnkhe chini deho 100 tukra phano wngwi thangthwng, omoswk porjonto phano chini swmai tongnani nangnai, omoswk porjonto chini commitment ma tongnai takhuk tei bukhuk song. Ang muito khlainani muchungo. Chini siklarok, ang proud wngwi kok samani kok ya. Hai khe ba ani party no ang kosu, ani party no ang kuchugo tisawi kok sanani bagwi uansugwi phaimani ya. Chini siklarok tini se porjonto 35 din kabo. Mandaya tini bo satong gobrama himlai tongo. Thangnai January 17 tarik January ni simi tini se porjonto yakung bai himlaiwi atta district sara ADC area ni bisingo tini long march ni movement khlaijagwi tongo. Abo sudu election ni bagwi simi ya takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ang aswk kok kolok sanani thangla. Phaidi, chini leader rok tini unity wngkha. Kwbangma jorao kwbangma election chwng khwnao tamo hwnwi neta rok thansa wngyani bagwi jonogon saboni loge himnai chwng pal manya. Neta rok thansa wngyani karonwi chwng sabono vote rinai chwng confusion wngwi thango. Tabuk neta rok tini thansa wngkha. 100% ni bisingo 95% tini joto Tiprasa netarok tini thansa wngkha. Tabuk jonogon se, tabuk lukurok se, gonotontroni raidao chwng tabuk thansa ma phunuk sinai. O jorao chwng jodi kwplai wngwi phunugwi maliya, o jorao chwng jodi thansa wngwi phunugwi maliya, o jorao chwng jodi tabuk phano jodi kebo Congress, kebo CPIM, kebo kwbangma chikon mikon regional party, kebo national party o jodi bakjaklai tongkha hwnkhe, aborokno kha khlaio, nijini sak sakno borok suicide khlaiwi thwi mankha takhuk tei bukhuk song. Borok suicide khlai thwi mankha. Dophani bisingo tongo crorepati, lakhpati malik. Agartala o building kotor kotor tangwi. Ang dophani thani o khoroksa sikkito. Ang dophani thani o khoroksa lakhpati malik. Ang o regional party dophani kok je chirik laimani abo ang khwnayano sugo, ang joto ajoimani ajoino paikha. Omo hai wansoknai kwbangma chini dophani bisingo tongo. Chwng kha khlaio je dophani bisingo lakhpati wngwi dophani samung tangwi maya, je dophani bisingo educated ni sakno porichoi rwui dophani kok sai maya, obo hai dophani bisingo tongwi borokni thani bo dophani, chini dophani thani bo, chini society ni thani bo omo hai category bororok tongwi bo kwrwi swk takhuk tei bukhuk song. Omo hai bororok tongwi bo kwrwi swk, chahe lakhpati wngthung, chahe bini joto degree certificate twi achugwi tongthung, bo jodi dophani kok thaisa sai maya, dophani thansani jagao bo phai manya, omo hai bororok kuno dino lakhpati malik wngwi dophani degree certificate twi tongmani abo kuno kamo chukya takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi omo hai borok rokno, omo hai category rokno chwng agami dino jobab marinai takhuk tei bukhuk song. Ei jobab rinani bagwi chini leader rok ekota wngkha, aboni jobab rinani bagwi chwng jonogon lukurok chwng tini unity ma wngnai. Tini Tiprani laibuma sanani thangla kwbangma chini omo hai itihas, je haro chwng tini sekjakha, tokjakha, bujakha. 184 jonani chini laibuma, Udaipurni Rajbari, Udaipurni digi kotor kotor age rajani jorao killani bororok thangwi Rajbari chongnairok, Rajbari amo killani nini amo Udaipurni digi kotor kotor rajani Rajbari, Rajbari bwskango digi kotor kotor chongnairok. Tabuk chini borok khorokbwswk aroni a romwi ma chakhana. Sabo khorokbwswk aroni a romwi ma chakhana. Matarbari mondir saboni, Agartalani Khayarpur Chaitya Debata mondir saboni, Melagoni Nirmol saboni, tabuk saboni yago. Aboni bagwi tei aswk kokolok saliya. Tabuk chini leader rok jotesto unity wngkha. Thik jara sok paikha, thansa bo sok paikha. Ang great salute maro personally chini bubagra, chini bubagra, tei chini IPFT ni president, tei chini IPFT ni general secretary. Ei tinjon ni borokni sacrifice, dophani thani bo, jatini thani bo, chwng borokni bising twi khlai agami dino o dopha phiyokjaknani lama bo chwng sothik bhabe samung tangwi jotokhon porjonto chwng adai khlaimaya sak, yokmaya sak porjonto chwng tini jotono thansa bai tongnani hwnwi ang kha khlaiwi ani kokno ang orono mwthangkha. Jotono hambai. Tei ulok thung, Tipraland long live, Greater Tipraland long live. Jotono khulumkha. Ani slai swkang sanai chini netritworok saka, i ha chini ha, i ha keboni ya, i hani bwsarok chwng, phiyaba i hani odhikar, rajnoitik odhikar, rajnoitik khomota chini borokni yakni segwi tlang thangjakha. Ei rajnoitik odhikarno nini yaphao tumna nangnai, nini yaphao joto din porjonto motomwi naimanya, aswk din porjontono nwng buini dophani tolao ma tongnai takhurok bukhurok. Norok buini dophani tolao tongna de muchung? Muda muchung? Muda muchung? Takhurok bukhurok. Chwng buini dophani tolao tongna muchungya hwnkhe, bwskangni 24 tarik February 2021, ei Khumulwngo IPFT tai Tipra Mothani thansani rally wngwi tongo. Ei thansani rally o Bubagra bo tongnai, NC Debbarma bo tongnai. chwng oro jotono pal khlai thangwi chini thansani rally, thansani mari, obono chwng success ma khlainai takhurok bukhurok. Norok o rally no, o misil no successful khlaina bagwi tiyar da tongbai? Takhurok bukhurok. Tini oro chwng phaikha, kok salaikha, khnalaikha, aswk bai simi pai thangya. Jara tabukbo Tipra Motha o phaiyakho, IPFT o phaiyakho, chini kwbangma, chini kiching, mare kiching Tiprasarok tongkho. Borokno chwng ma bujuknai. Jolima baiya, naslema baiya, borokno chwng jolimano khibiwi, naslemano khibiwi, hamjak laiwi, borokno chwng ma koinai, ma bujuknai, chwng Tiprasa phiyokjakna nangnai, thansa wngna nangnai, i khorangno joto takhuk bukhukni nukhungo puchugwi rina nangnai. Jara tabukbo National Political Party khlai tongnai takhuk bukhukrokni thanio tini i moncho tongwi ang yak jor khaiwi koina muchungo, sana muchungo, National Political Party khaiwi i dophano mwthangwi maya. National Political Party khlaiwi Tiprasano phiyogwi manya. Takhurok bukhurok, i moncho tongwi ang hambai rina muchungo, bishes khlaiwi chini bubagra tai chini IPFT ni Supremo NC Debbarma, IPFT ni General Secretary Mebar Kumar Jamatia no. NC Debbarma tai Mebar Kumar Jamatia borok tini sorkaro tongo hwnphano montri chanani lubya, AC gari kanani lubya, ei beton setonno lubya. Takhurok bukhurok, tini phungono ang kok khnakha, NC Debbarma bo tabuk minister ma kok sinaita, Mebar Kumar Jamatia ba bo tai borok montri ma tong sinai. National Political Party khlainai takhuk bukhukrokni bisingtwi kisu kok tikhlaina naio. Chwng sana naio, NC Debbarma montri lubya, Mebar Kumar Jamatia montri lubya. Ei montri lubya wngmani proman no tini Maharaja bai alliance khlaiwi proman khlai rikha. Chwngno montri tonthun, montri kwrwi thung. Chwng Tiprasani hamkraini bagwi thansa wngnai, choba khlainai, Tiprasano phiyoknai takhurok bukhurok. Oboni bagwi bwskangni salo chini je choba wngnai, thansani choba wngna nangnai. Kwtal rajyo swnamkai, kwtal haste wngkha hwnkhe nini thani rajnoitik odhikar phai sok phainai, prosasonni odhikar phai sok phainai. Delhi ni hoite development activities khlainani direct rang ADC ni thani phai sok phainai. Oboni bagwino Tiprasarokni bagwi paharadar wngwi IPFT lagator 11 bosor romwi samung khlai phaio. IPFT ni naharmungo, IPFT ni separate rajyono dabi khlaimano Maharaja chini manijaknai bubagra hamjagwi kha kuar bai, yak kuar bai, gosiwi naharma bai IPFT bai Maharaja tini alliance wngnani sujuk mankha. Ei alliance political party rok bahai khai swbaiman, bahai khai obono hamya lamao twlangwi thangman chesta khlaino mano. Ei chesta kuno dino sofol wnglak, jonogon kuno dino sofol khlainani sujuk riglak takhurok bukhurok. Kajei tini ang tai norokni bisingo bara kok saya, ani slai teibo okra. Chini Buddha Debbarma, ang bisi jora naya, ani ulo chini sir teibo nokni khwnathok kok sanai tongkho, tei jora bo kisa. Bubagrani chaitomung bai tabuk je sara Tripura joto thansa wng tonglaimani, joto lukurok, joto sikla, joto borok je thansa wngmani tabuk o bubagrani thansa ni chobao tabuk chini IPFT party o phai logi rwphaikha o swkangni sarigo. Omni logi IPFT Tipraha, TSP tei bwskangni salo tei koyekta bodol bo logi rwphainai. Tabuk jehetu chwng joto thansa wngbaikha political party hinwi, tabuk chwng tei kwchak kubur khlainani jora liya. Joto political party tabuk 90% thansa wng tongbaikha. Omono chini je manthai sokthai bwskangni salo chwng tei bisi jora naglak chini o je issue rokno chwng mannani. Bubagrani je Greater Tipraland, omoni bepare ang kitsa sanai je chini Tiprasa lukurok je parao non ADC area o tongmani, jemon wngni Nandanagar, Bolmalipur, Nandanagar, tai non ADC area jemon Bilonia, tai Kanchanpur town rogo, omo joto je area, mane songkhepe je ADC area ni bisingo khopjakya, o area rokno nawino Bubagrani o Greater Tipraland ni santai. Tabuk jemon chini Tiprasa tongmani jaga Bangladesh ni Khagrasuri o tongo, chini Assam o bo tongo, Hailakandi, Patharkandi o, omorokno twibo chini o Greater Tipraland ni sanmung. Hwnkhe omono tabuk jehetu joto bodol thansa wngwi tongo, aste aste, bwskango IPFT party hai thansa wngkha, chini je demand rok, bwskangni je chini manthai sokthai, tei bisi jora naglak mannani. Bini je thansa ni chobao teibo chwng bono logi rwui bono phan kwrak khe ma tisanai. Omono chwng ang nije nijeno onek lucky hai ma tongo. Kok sanai, nwng tamo swinai? Abo Parliament Assembly o swijago. Aro se rule ain swnamjago. A jaga jephru nini borok sinai nuknai, aro thangwi kok saimaya, aro thangwi abo a kolomno kali bai phwnangwi swi maya, hwnkha khe abo chini failure wngnai. Aboni bagwino chwng tabuk swk jorao chwng success wngyani karono chini bororok khai siya, angbo khai siya, aboni bagwino chwng tini a biriman manwi tongo. Phaidi tai takhuk bukhuk. Chini o thansa wngmano kwrak khainani hwnkha khe abo je tini oro achugwi kok salai tongnai borok simi ya. Asol khetoni mai bwthai thairwi mai ma rwnai hwnkha abo norok se. Oro je achuk tongnairok hwnkha khe langon twiwi kheto al bainai simi se, chokam soi rwnai simi se. A jaga mai bornai sabo, aro mai bornai hwnkhe chini bukhuk song, chini takhuk song. Norok se mai bornai, norok se a mai bormani pore sam achaikha khe a samno norok se phui khibinai. Hakhe se a mai hamnai, hakhe se nwng a mai bwthai mannai. Aboni bagwi tini naha o jorao, o thansani jorao, tabuk je ADC ni je chongmari phai tongo, a jagao je ADC ni ain swnamjakya, je jaga Sixth Schedule paragraph 3 srai srai khe swijak tong tongo aro, jeta ADC ni power tongo, khe jaga, bolong, o sepsabo se swijak tong tongo khe, abo chwng tamoni bagwi khaimaya? Abo khainani bagwi chwng tamo khaina nang? Hwnkhe ang kha khaio, thansa wngwi aro thang mankha kha kai, chwng tini khwna a aino swlamwi pass khaiwi tini chwng kheto, nini jaga, nini mura, nini bolong, huk tongmani abo nini ani mung khlai rwi mano. Chwng nugo tabuk ADC hwnkhe chini hwnwi sao, kintu ADC o jaga bangnai, jagani mung khlainai sabo? State government si ADC ni power kwrwi. Tini chwng sao, Tipraland sano hwnwi chwng hwnlaio, kintu chini Tipraland ni je demography, je area bwswk tong, pura Tripura hasteo bolong tongo 60%. ADC ni bisingo bwswk tong, 80% bolong tongo. Hwnkhe o bolongni malik hwnkhe sabo? Central government, Union Government of India. Chwng abono ma sao, o bolong je norok malik wng tongmani, o bolong bo nini o ADC ni under wngna wngthu, ADC se malik wngthu. Hwnkhe chwng tabuk je sani tong tongmani, je Greater Tipraland hwnwi chwng san tongmani, aborok jotono aro wngna nangnai a kok se. Aboni bagwino chwng jephru bubagra song bai chini je kotor okra leader rok bai chwng salai phuru, chwng o kok rokno ma salaio. Abono khlainani bagwi tini chwng choba thangwi tong tongo. Aboni bagwi chini je takhuk tei bukhuk je norok oro achuk tongnai, je khwnai tongnai, je kami amchai tongnai, abo jotono nongni chubamung, nongni yakni chubamung nango. Abo maya hwnkha khe jesa nwng al bainai phano wngdi, nwng a kheto mai bori nwng mai bwthai thairi maya. Nini golano nwng supung manglak. Aboni bagwino takhuk tei bukhuk, ani je naharmani, ani je muchungmani, tini o jaga ang sana muchungo. Abogwino ma sao, aboni bagwino kha khaio je ang naharmani, chwng je naharmani, chwng je muchungmani, abo norokbo muchungna. Abogwino tini norokbo oro achuk tongo hwnwi. Aboni bagwino je tabuk je thansani je meaning no je bujiya, aborokno ma sate kwlaio. Thansa obono no hwno, jeta ang thasing sai tongmani. Jeta Macaulay bo bahai khe divide khailangkha, abono tabono chwng bujina nangkha. A concept no bujikha khe se chwng thansa ni meaning o chwng phai manai. Aboni bagwino jora tongsini khasia hwnkhe bo mwnago habono hwnwi kaisa Christian gan tong tongo. Aboni bagwino tini no ahai jora kahamo chini borok chwng judino khasia, time o chwng judino decision nana rwngya, jora o chwng judino uansukna rwngya, jora o chwng judino decision nai maya hwnkha khe chwng kubui no mwnago hapnai. Aboni bagwino pohoro tongnani hwnkha khe, pohoro thana hwnkha khe chwng a je chini jora tongsini kha. 21 tarik February 2021. Abhicharan School rwngnok nokhlao party IPFT tei Tipra bai luajijak kaisa combine khlaiwi luku kuthumni panda. O pandani achukphang tei o achukphang ni yagulo bo o jaga tini o pandano mwchanglainani bagwi phai sok paijak Tipra Mothani wngwi chini ex MLA borom gwnang Sir Animesh Debbarma. Teibo tongo o jaga chini Tipra Mothani wngwino phai sok paijak, sijak nukjak tei o hayung beraijak chini borom gwnang Da Anthony. Tei o pandano naithothok khe tisana bagwi phai sok paijak chini Sikla IPFT, hai khe bo Youth IPFT ni General Secretary, borom gwnang Sukro Charan Noatia, tongo chini party IPFT ni Central Committee ni Office Secretary, borom gwnang Buddha Debbarma, tei o pandao tini o pandano naithok khlainani bagwi chongjak chini o amchainino Runil Debbarma Tipra Mothani, tei chini party IPFT ni bo o division ni president, secretary, youth IPFT ni, tei o jaga phai manjakjak amchaini jotto rangchakni lukurok, marai kiching ma phani soman sakchalai tei ani slai kusuroknobo ani khakchangma tei hambai yapharo. Chwng jotono saimano tini oro je phaijak je thanai 19 tarik sairik phangni sanja jorao party IPFT tei Tipra Motha chini bubagrani bisingtwi o Tripura hasteni laibumao kwtal khlai yakoi je itihas chengwi rikha, thansani je mari kaisa platform o phaiwi samung tangnani o thansani mari no nugwino Tripura hasteni jotto lukurok tabuk kha bachajak, kha thangsajak je omo hai mari lai thangnai salrogo waisa phano nukya kho. Omo hai kheno chwng tini thansa wnglai mankha. Phiyaba thansa wngwi mankha, amswk baino Tiprasarokni naharmung, Tiprasarokni manna nangmani mankha amoya kho takhuk tei bukhuk song. Thansa wngwi mankha, tabuk a thansani bisingtwi chini naharmungno jeswk jora twi chwng success khlai manya, amswk jora twi chwng choba khlai tongnani thansa khai. Hwnkhe se a thansani dam tongnai takhuk da bukhuk. Wngya khe a thansani kunu dam tonglak. Aboni bagwino nwng ang jotto bebakno kubui hamjakmung ma tonglainai. Kubui kubuino dophano hamjagwi ma tonglainai. Kubui kubuino dophani bagwi samung ma khailainai. O jaga chongmari phai tongo, chongmari mai laikha hwnkhe no thansano pogwi thangkha. Chongmari laiwi seat o achuk laikha hwnkhe no thansa pogwi thangkha hwnkhe wnglak. Chini naharmung Tipraland, chini naharmung Greater Tipraland, amo manya sa porjonto chini choba chwng choyawi khlailai tongnai o thansani maritwi. Hwnkhe se o thansa wnglaimani value hai khe aboni dam tongnai takhuk tei bukhuk song. Tini party IPFT bai Tipra je thansa wngmani NC Debbarma tei chini bubagra Pradyut Kishore Debbarma ni bisingtwi je thansa wngmani, o thansa wngmano nugwi Tripura ni je Tiprasa hinjakya rok, hai khe ba je National Party khlai tongnai rok, wngthung bo BJP, wngthung bo CPM, wngthung bo Congress, wngthung o hasteni kubuni dophani rajniti bodol khlainai rok, wngthung o hani kwbangma lekha kwrwng hai khe swi kwrwng sikhito Tiprasaya rok. Jottonino bokhorok mihimjak. Tamni bagwi bokhorok mihimjak? Tabukle Tripurani Tiprasarok 100% ya phano prai 90% Tiprasa tini thansa wnglaikha. Tabukle chini bipod tongo, borok saimano. Bongni bwkhao borok biswas tongo, poito khlaio borok, borok o hani ya hinwi. Borok sawi mano, saka saka hoito phunugwi mano, o oro chwngbo agini simino phaijak, obo chwngbo o hani borokno, chwngbo o ha-o tongnani bagwino phaio. Saka saka sawi mano, kintu ba sak sak to tatal sai manya ble, bini bwkha bisingo dujak tongo, kha dujak. Amo wngkha omo bongni haya. Hinkhe chwng tini nugo kwbangma potro potrikao, karon naturally chwng jotono saimano oro je tongnairok, chini Tiprasarokni khorok bwswkle swijaknai potrikarok tongba. Je a potrikani malikrok, editorrok, borok lagatar chini thansa wngmano bwkha bising kha dujak. Aboni bagwi IPFT bai Tipra ha thansa wnglaimani amoni twi tabuk phano borok chaitoknai je kunu motei phano o thansa wngnairok thansa ta tongthung, borokni o thansano jesa khlai phano chwng sukrukna nangnai, o kam choliwi tongo takhuk tei bukhuk song. Chwng abono khunju kwkrwk bai, mokol kwkrwk bai khai chwng naichomwi ma tonnai. Chwngno, nono, ano, jotonono kwbangma majra berwi kok sanai je nono ba IPFT rok ba Tiprano ahainse nang nungya khai jai nangya khai ton ble Tiprano thansai gunai IPFT no thansai gunai omo hai khai kwbangma majra berwi kok sanai takhuk tei bukhuk song. Abono chwng palta jobab ma rinai, bahai khe chini thansa tongmani bisingtwi. Chini kubui hamjaklaimani bisingtwi, sudu rajniti no torjakma bai simiya, chini dophano mwthangna hinwi se chwng tini rajniti khlaina rwngya twtwi phano tini nwng MLA bwcha sini, bwchaya khe chwng tei CPM no o jagani norwi manliyo himani pore se chwngbo rajniti o phaijago. Chwng agi cherai phangsini kunu rajniti bai gwdaljak kwrwi. Tini chwng o hani bwsa twtwi, o hani malik chwng wng twtwi, chini odhikar kwrwi kha, chini chwng manthai sokthai hoite jotto jagao no seplejagwi tongkha. Chwng thangnani lama hwnkhe kaisano tongsio, chwng Tipraland nangnai hinwi chwng abono bujiwi se tini rajniti khlainani bagwi nongkhorjak takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino tini chwngbo IPFT khlaio hinphano tini bubagrani je naharmung thansa khlainani tini abono chini NC sir bai borok kok salaiwi chini IPFT ni General Secretary chini Mebar Kumar Jamatia bai kok salaiwi tini o thansani kaisa platform o phai mankha. Tini borokno, chini bubagrano, NC sir no, Mebar Kumar sir no, jotono no ang hambai riwi kul paiya. Tabuk chwng chini naharmungno bahai khlaiwi success khlainani abo chwng chini plan ma khailainai. Bwswkango ADC nirbachon tongo thikno, chongmari tongo thikno, haiphano ADC ni chongmari o chwng Tipra Motha tei IPFT a jaga sorkar o achuk sinai abo sana nangya. Abo already 19 tarikh no achugwi paikha hinwi babaini hasiri takhuk tei bukhuk song. Phiyaba amswk baino chini kha kochomwi thangkha hwnkhe wng glak. Amswk bai chini kha kochomkha hwnkhe wng glak takhuk tei bukhuk song. Chwng chini naharmung Tipraland, ekebe Greater Tipraland. Aro chwng ma sogwi nai. O lamao himtani, lamao kisisa chwng chamung numung manthai sokthaino nailaiwi chwng kha koilai tongkhailai tei wngliya. Chini naharmung Tipraland, Greater Tipraland se. O lamao kisa misa chwng nuklaikha hwnkhe manlainai, akolainai, amo bai chini naharmung kintu success wng glak. Jototuk je din porjonto chini a goal o chwng je jaga sogwina nango, a jaga sogwi yasak chini andolon chwng chalogwi ma thangnai. Hwnkhe ani slai uklogo chini borom gwnang Da Animesh tongkho, bono to chwng cherai phuruni simino chwng respect khlaio, manio, bini nogobo thango, rajniti khlaiya phano thango, as a brother hisabe chwng berai laio. Hwnkhe bo bini bukhuk twi chwng kok khna lainai. Kok ang 19 tarikh ni simi no ang personally bubagra bo o kokno salaikha. Tabukni hoite je Tripura haste o jekhini phano program wngthung, IPFT phano program narwkjak tongthung, Tipra phano program narwkjak tongthung, jotono combine khlaiwi thansa khlaiyakoi chwng program ma khailainai. Hwnkhe tabuk chini youth IPFT ni rally bo choliwi tongo, aro bo norokno chwng jotono no invite khlaio, je jaga thana muchungo thangwi mano. Kok hwnkhe tei kaisa, ang ba a program o invite se malai maya ble, ang bahai khe thangnai ba. O mentality, o uansukmung rokno chwng yakar sidi, hwnkhe no chini Tiprasani bagwi, chini dophani bagwi kaham wngnai. Kunu jaga kunu invitation manna nangya. Dophani samung khainani bagwi hwnkhe invitation khaiya phano nwng agugwi ma thangnai. Amo se chini uansukmung ma tongnai takhuk tei bukhuk song. Hwnkhe no chini success obo. Sejawi kok sai tongnai rokno ang koinani muchungo je phaisidi thangnai laibumao 70 bochor laikha, omo hai platform kebo khlai manyakho, ang niji to nukyakho, khubo khwnayakho. Hwnkhe miya rogo chwng kwbangma program nukha, chini Tripura hasteni borom gwnang MP Da Reboti sao, sunyo bai sunyo mili laikha, mane sunyo bai sunyo jukto wng laikha, is equal to sunyo no wngnai. Nugwi belai kheno kha khamo je Tiprasa twtwi omo hai khe sunyo bai sunyo juk khaikha hwnkhe sunyo wngnai hinwi je kok samarokno nugwi. Chwng sunyo bai sunyo bwswk wng abo ADC ni result no kok sanai. Phiyaba takhuk tei bukhuk song, chwng aborokno bo aswk borokni dige nojor riyawi chini samungno chwng khlai thana nangnai. Bui tamo saui tong, bui tamo hinwi tong, aborokno bo chwng aswk nojor rina thanglak. Karon aborokno nojor rina thangkha hwnkhe chini alada tension khoros wngo a jaga. Aboni slai chini himmung chwng himwi tongnai, chini naharmungo chwng je sogwi aswk himwi tongnai, bui jesa phano sai tong thung, chwng jotono tabuk Tipra tei IPFT jotono thansa khlai chwng samung ma khailainai. Amsukno wngsi thung, IPFT long live, Tipra long live, Maharaja ki jai ho, jotono khulumbai. Colonel Tony song, Lemon song, kwbangma oro sinijak Tipra bai IPFT ni adongrok phainai joto takhuk bukhuk mo amchaini norokno ang chobani chibai yapharwi kwbang kok saglak, thansa ni wngwi kisisa kok saino ang pairinai. Tini belai plike borok uansukbai. Nwng hai borok bahai khe Greater Tipraland ni concept no gosi nahakai. Ang sakha mukhyamantri manliya oro hai se. Prosason chini yago kwrwi kha hai se. Khoroknwi montri IPFT ni doptor mani bo samung tangrijakliya, abo khe ang da sanai ba, abo tabuk bisio khe chwng tak kaham sanai. BJP ni montri, BJP ni no tini samung ma tangya hai bo wngwi tongo. Ani borok mukhyamantri se manliya hai se. Montrir che boro sobche montri wngkha mukhyamantri. Mukhyamantri ni consent, mukhyamantri ni approval chhara kuno cabinet minister kuno file pass khai manya. This is the rule. Wanjwi rokno ang sao, 20 bochor chini Tipra rok bagwi Tripura rajyo no mukhyamantri reserve khai ridi hai se, naigana hai se. Norok je chwngno ancholik dol khaimani chajak yango, mukhyamantri machawi nok tini ancholik dol khaiya. Chini borok bagwi jodi 20 bochor mukhyamantri reserve khai rwkhai, wanjwi sobche swkang ancholik dol khaikha mung hai se. Bini bagwi takhukrok, kokno kok baino chwng ma kasunai hai se. Greater Tipraland chwng sankhe borok chajak yango hai se. Ang IPFT ni adongrok sanan muchungo, TV rogo swngjago, "Tipraland keno chan apnara?" Nwng bai ang tong se maliya, Gulbazar bo ang maliya, Agartala bo ang maliya, Udaipur bo ang maliya, ang bo hao tongnai bahai se. Ang bagwi alada land nango. Ang sauni hai se. Ani borok Agartala khe businessman wngwi se maliya. Ani borok Udaipur khe businessman wngwi perwi se maliya hai se. A borokno Bengaluru khe ri dukan khom, khom khe ri tong khai se. A dophan borokno Guwahati thangkhe bo businessman wng mano. Tangwi Tripura wng maya. Wanjwi rok chwngno kolobo. Nini Lake Chomoni bazaro mwkhwtwng thaikwtwng phalna se jaga riya nok TV rok nugo onek somoi hai. O hao chwng thang tongna hwnkhe alada land eba chini statehood abo nangkha. Ang Animesh Debbarma bo abo gosi nang. Miya din jora khai, miya ni ageng din jora khai ang bo chongo. Jeep gari no da engine rok thepaya phano. Teibo body kotorma khe riwi ako mal kwbangma tanok mano hwnwi abo manya hai se. Jeep gari, jeep gari no dophano soton tlangna khe truck gari kotorma nangkha, abono Tipraland hai. A Tipraland chara chwng tei banche maya ta. Maharaj bobono ta Greater Tipraland. Ta wanjwi rok dukan pato achukai sanai. Borok wngkha thwng kwrwng, kok kwrwng borok. Ekta jinis bujlam na hinwi sanai bo. Buji twtwi sanai hai khe. Ekta jinis bujlam na. Ei Tipraland ar Greater Tipraland er parthokkota ki? Chwng se ma bujok sinai borok no hai khe. Yang wanjwi rok sao, chwng nokno pora phwrwng se nok sikhito wngo. A wanjwi se ta khe buji te bo. Dada bujlam na, Tipraland ar Greater Tipraland er parthokkota kita hinwi. Tumar janar dorkar nai hinsa nai. Nwng sannai boya, tongnai boya, tumar janar dorkar nai hai. Phiyaba chini borok bisingo khe chwng a parthokkono ma bujinai. Tipraland bo kaham, kaham ni saka tei kaham khe Greater Tipraland. Maharaj Pradyut Kishore kai sao, hayung gwnangwi je jagao phano chini Tiprarok tongma jagano khobwi se Tipraland mangnai. Mo khe Greater Tipraland, Krishnanagaro Tiprasarok tongo, bo khe tangwi Tipraland phatar thangnai. Nandan Nogoro chini Tipra rok tongo. Bo khe tangwi Tipraland phatar thangnai. Durga Chaudhary tini ADC o klaiya. A Durga Chaudhary khe tangwi ADC ni khobjakya hinba bo Tipraland phatar thangnai. Mo somosto jagano khobwi je Tipraland wngmani abono no hwno Greater Tipraland. Kokha Maharaj Pradyut Kishore bo bini a Rajbari no Tipraland o khobna muchungjago. Abono bo khobwi Tipraland khlaina muchung. Ko wanjwi rok bo buddhiman ble swngjago hai je dada, এটা তো সব ঠিক আছে, ভারতবর্ষের মধ্যে যেখানে যেখানে তিপ্রারা আছে, এটা তো আপনারা ল্যান্ড পাইবেন, টাকা পাইবেনও সবই গাইতে, হ্যাঁ? কিন্তু বাংলাদেশেও বলে তিপ্রারা আছে কয়েক লক্ষ, তারারে নিয়ে কেমনে করবেন? করতাম নে কেরে, seng da tilei Bangladesh bwkhak thanglai eta dokol khainani mano hai je. Kintu abo ya. Borokno ma sanai, Maharaj ni je concept, Maharaj sao, chini Bangladesh o tongo, Myanmar o phan tongma khna chwng siya hai se. Jati no chwng rutuklai se manya kho hai se. Bangladesh o ang khobor nahar naimani, Srimongol o tongnai rok bai, yango Khagrachari tongnai rok jugajug se kwrwi bongni hai se. Tabuk se jugajug khailai rwchapmung ni bisingtwi, sahityo ni bisingtwi, rajniti ni bisingtwi to Bangladesh o chini borok rok rutuklai manya hai se. Tamo khe Khaleda Zia, tamo khe Sheikh Hasina, tamo khe khochai kolok kolok Mohammad Abdullah, aro chini borok kok biki hai. Rutuklai manya hai se. Oro se chwng rutuklai mangraya, Bangladesh o a thuruk rok khochai kwlwilai Allah saka Allah hwn tongma jaga rutuklai nai khe jat bai jat hai se onek kothin hai. Tabuk mobile ni jugo borok bo rutuklaina chengkha hai se. Aro ang khwnamani chini borok rok jara Debbarma, Laitong, kwbangma tong le bong aro bo Tipra sinai rok borok tabuk twrwk twrwk ekota boddo wngkha hai se. Borok bo chini ha bubagrano respect rio, rajani ha hinwi borok abono chongo hai se. Maharaja Pradyut Kishore omono naio. Sara biswo o Bangladesh o phan wngkha, India o phan wngkha, Myanmar o phan wngkha, chini borok rok jekhane jekhane tongo, borokno jodi chubana nangkhai, chwng kaisa corpus fund khlainai, nangkhai chwng kendriyo sorkarno sanai, 2000 koti taka chini Greater Tipraland ni council wngnai, a council no 2000 koti taka chwngno ri ridi kendriyo sorkar, chwng bank o a rangno toninai. 100 ni jodi 6% phaikai, ang bisi hisab rok rwngya do, hisab rok bul sajak tongkai, kwrwng rok khoroksa swk bwsai dara haiya ko hwnwi pai sabai. 6% bank o jodi rang tonikai, 1000 koti ni khai Anthony bwswk phaino 60 koti taka. Bo kirijago hai se. Bhulbhal deng rwno. To 2000 koti ni khai 120 koti taka wngnai. Kendriyo sorkar jodi chwngno 2000 koti Greater Tipraland bagwi fund rwkhai, botsoro sud simi se chini 120 koti taka phainai. O je 120 koti taka no chwng tini Bangladesh o chini borok rok nok kwrwi wngma tongo. Aro bongni lama kwrwini biyalo klai tongo borok. Borokno thangwi a rang bai chwng chubanai, mo Greater Tipraland ni kaisa concept wngnai. Mo kokno se chwng sao. Kintu abono bujiyaino onek borok tak tamsa. Tipraland se manlaiya kho, Maharaja ro phai te kaisa Greater Tipraland thepai rwphaikha. Abo sida vote jirinani bagwi simi se. Ang sao takhukrok, takbo jara Maharaj no bujiya, Maharaj ni idea ni phataro swi swngtwi swngwi mayung khikungo da khikrokgo da swi swngkhai mayung ni kun nungya han sakamo. Jeswkpha Maharaj ni birudde chiriklai tongde, Maharaj ni kichu ya, Maharaj proman khainai, chini borokno bahai khe thansa wngnai, bahai khe jati mwthangjaknai Maharaj proman khai rwnai. Bini bagwi ang sao, chwngbo sao, ano onek borok sao, tangwi nwng INPT yakar phaikha. INPT no ang naslei bo yakar ya, INPT ni kuno leader no ang hamjakya wngwi sejawi bo phaimaya. Thansa jekhane wnglai tongo, chwng aro se thangwi ma kuthumwi. Thansa o bumung ni kichu kwrwi. Tini Tipra ni khwna Angkra party hinkhai phano thansa wngna hwnkhe ang le aro bo tongo hai se. Haiya doba? aro thaklai maya ble baksa so ABC paisukha. Tei bwswk party kwtal khulokhe tak bo Q rok tongo, XYZ rok tongo ble. Nangkhe thansa wnglainai hwnkhe Q party hinphano thansa ma wnglainai. Tobo thansa khlai chwng yoksama manna nangnai, mo se chini naharmung na nangnai hai se. Tangwi chwng chikon chikon bodol khailai haching Brishaketu saka ble bo a kok rwnai. Je chwng thansa wngmayani bagwi chwngno borok thwngo. Kintu chwng thansa wngmani bagwi miyano ang kaisa thansani shokti nukha hai. Norokno nukha ang si hai. Tripura ni IPFT ni je sorik BJP, tabuk borok ma sable IPFT bai chini jut paiya kho. Takbo jut tongo nok nai nai de. উপমুখ্যমন্ত্রী জিষ্ণু দেববর্মা sao, IPFT আগেও আমাদের শরিক, এখনো আমাদের শরিক, chini jut takbo tongkho. Abo chwng thansa wngma nugwi se borok kirijak belai se. Jodi BJP IPFT no aswkno jut hini mani khai, IPFT ni vote bai se borok khomotai phaimani, tangwi IPFT no tini tin theke char jon montri swnamya, tangwi Biplab Deb ang ma sao hai se, ang chaya phang nai hai se. NC Debbarma bo, Mebar Kumar Jamatia bo, BJP no kiriwi chwng bai alliance chwng hwnwi nok ta chong de hai se. Sahos tongkhai BJP bo borno tikhlai rohotung hwnwi IPFT ni neta rok sable, yapha khorop di aboni bagwi hai se. Kiriwi alliance chwng hai se. Jati ni bagwi ni alliance chwng bai borok bo hai se. Onek borok ang phan se agi chongo. Tangwi mo NC Debbarma song Mebar song takbo thokok jagwi tongkho. Ang tini bujikha asole khom khom logi manya hwnkhe jora kwrwng phano rwngya hai khe siring siring bo tongna nango hai se. Ahai nungwi tongkhana borok bo hai se. Jei Maharaj no logi mankha nukkhna ble uswkango.